الحديث الأول، حديث أبي هريرة. Yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد. Yebda-d seg-s, ya Laṭif. إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. حديث أخرجه الإمام أبو داود. U Ṛebbi Lqur'an yenna-d: ومن شر حاسد إذا حسد. Ayɣer d-yenna akka? Axaṭer lḥased izmer ad iḍur aṭas. Walḥasud ilaq ad iraǧeɛ iman-is. Lukan tesɛeddiḍ ul-is di scanner, ad tafeḍ RAS. Di scanner n ṭṭebba, mi di scanner n Lqur'an, yehlek aṭas. Ilaq-as les opérations, ilaq-as les professeurs, ilaq-as bac ad idawi. Ddwa ameqqran. Ayɣer d-yenna Ṛebbi: ومن شر حاسد إذا حسد؟ Xaṭer llan tlata leṣnaf n wigad iḥesden. Ilaq ad t-nefhem mliḥ. Ṣṣinf amezwaru, yessirim nniɛma i k-ifka Ṛebbi ad tuɣal ar ɣur-s. Iwala tesɛiḍ tazmert, ad s-iqqar Ṛebbi: efk-iyi-d tazmert n winna. Ur s-iqqar: efk-iyi-d ar ɣur-k. S-iqqar tinna, efk-iyi-tt-id. Txedmeḍ tijara, terbeḥ, ad s-iqqar Ṛebbi: efk-iyi-d tijara-nni-ines. Mkul ḥaǧa i iwala deg telha, iqqar-as: efk-iyi-tt-id i nekkini. Kkes-as-tt-id, efk-iyi-tt-id. Illa lḥased wayeḍ, deuxième catégorie, yessirim bac nniɛma tazul. Ad k-yini leflan yeṣḥa, ilaq ad tṣur tezmert. Yesɛa ttijara, ilaq ad texṣer ccarika-ines. Ilaq ad déclarer faillite. Ilaq ad teɣleq tḥanut. Ilaq d aya, akken ad yaf iman-is à l'aise. للأسف الشديد. Illa wis tlata, wagi dangereux. Wagi yettwali ṣaḥib nniɛma, ad s-iqqar kkes-it akk, sens-as nniɛma-is. يتمنى زوال الشخص صاحب النعمة. Tagi tewɛer la catégorie-agi. Ur yebɣi ara akk ad t-iwali, ad s-yini mačči ad s-tekkseḍ nniɛma, a Ṛebbi kkes-it netta, complet. U malheureusement, هذه أمراض. لذلك Ṛebbi yenna-d: ومن شر حاسد إذا حسد. Macahu. Yiwen wass, yiwen yesɛa ileɣman, ileɣman a lxir a rrbeḥ, ma d-leḥḥun akken di ṣṣeḥra, c'est un plaisir. Iṭij ad iɣelli, ileɣman ad d-leḥḥun. Illa yiwen uḥessad, iḥsed-it. Yebɣa ad mmten akk ileɣman-nni yakk. Dɣa iruḥ ar yiwen ikkat s tiṭ, xaṭer llan les spécialistes n wallen. Ah, des spécialistes, ah? Anɛam, ih. Ad k-iwet s tiṭ, ad k-id-yawi KO. KO, ɛla ṭul. Alors, ini-as: "Arwaḥ, ad k-id-kruɣ waḥed ṛbeɛ n ssaɛa, wet-iyi ileɣman leflani s tiṭ. Ilaq ad mmten." C'est bon. Qqimen akka ttṛajun. Ṣafi, win akken iḥesden akked win a bu tiṭ, yesɛan les missiles. Ini-as: "Prépare iman-ik, qrib ad d-jbun ileɣman." Ileɣman beɛden, banen-d kan cwiya, lḥased-nni iwala-ten. Ini-as: "Ḥased-iten, ha-ten dihin." Netta, win akken ikkaten s tiṭ ixuṣṣ cwiṭ yeẓri. Axaṭer ɛyant wallen-is si tyita. Alors yenna-yas, atna d ileɣman akken kan d-jban i tiɣilt. À l'attaque. Yenna-yas: "Ur ten-walaɣ ara." "Twalaḍ-ten ar dihin?" Yenna-yas: "Walaɣ-ten, ih." Dɣa iwala-ten netta, iwet-it s tiṭ, idderɣel direct. Tfehmem lmeqsud? Iwet aḥessad-nni imi yettwali s lebɛed. Au lieu bac ad iwet ileɣman, iwet aḥessad-nni imi yesɛa iẓri 10 sur 10. Qqaren-ak yiwwas yiwen, smeḥt-iyi, ṭṭebba n wallen, iruḥ akka yiwen, akka am nekk ixuṣṣ iẓri, yeɛni, yenna-yas: "Ẓriɣ lḥuruf A, B, C, D." Bac ad iɣer A ameqqran, mbeɛd A amecṭuḥ, mbeɛd. Yenna-yas ṭṭbib dihin, amuḍin dagi. Yenna-yas: "Ɣer-d kan acu lḥuruf-agi." Yenna-yas: "Ur walaɣ ara." "Anda yella lḥerf-agi?" Yenna-yas: "Atan deg uṭablu." Yenna-yas: "Ur walaɣ ara aṭablu." Yenna-yas: "Atan di lḥiḍ." Yenna-yas: "Ur walaɣ ara lḥiḍ." Yenna-yas: "Atan rrif." Yenna-yas: "Ur k-walaɣ ara kečč." Netta ur t-iwala ara. Ṭṭbib akk ur t-iwala ara. Amek ara iwali A? Ṣafi. Neɣ B. Ṭayeb a sidi. Idan leḥsed ay atmaten itett lḥasanat am akken timest tettett asɣar neɣ isɣaren.